Көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн олох үһүгэр биэриини быһа эфиргэ көрөн истэн эрэҕит. Саха киһитин ыйааҕа анала, өйө-санаата сири-халлааны, кэми-кэрдиини кытта ыкса сибээстээх. Биһиги өбүгэлэрбит төрүттээн кэлбит сиэрдэри-туомнара, олохторо-дьаһахтара айылҕаны кытта ыкса ситимнээх. Кинилэр барытын тыыннаан, иччилээн, аал уоту аһатан, көрдөһөн-ааттаһан, санааларын бөҕөргөтөн, дьаһанан олорбуттара. Саха эр киһитэ бултаан-алтаан дьиэ кэргэнин аһатан кэлбитэ. Ол үтүө үгэс күн бүгүнүгэр диэри салҕанар. Ханнык баҕарар булчут бултуу барарыгар уонна тыаҕа тахсан аал уоту иччититтэн, сир-дойду иччититтэн айах тутан, алгыс этэн көрдөһөр. Тыа кыылларын, көтөрдөрүн хара тыа иччитэ баай байанайа бас билэр диэн өйдөбүл баар. Хаар, булчут хараҕар кэмэ биллибэт кэрэ кэпсээннээх кинигэ курдук дииллэр. Саҥа хаарга араас кыыллар, көтөрдөр суоллара ырылыччы көстөр. Булчут хаары көрдө да ойуурга туох буола турарын, ханнык көтөр-сүүрэр баарын тута өйдүүр. Ол курдук булт абылаҥа саха киһитин этигэр-хааныгар, сүрэҕэр-быарыгар иҥэ сылдьар. Уол оҕо айылҕаттан булка-балыкка буккуллар айдарыылаах. Кинини кыра эрдэҕиттэн тыаҕа илдьэ сырыттахха, өбүгэлэрбит үгэстэрин, булт сиэрин-туомун үөрэттэххэ, үтүө булчут, балыксыт буола улаатар. Күндү көрөөччүлэрбит, быһа бииргэ үлэбитин-хамнаспытын саҕалыыбыт. Олох үөһүгэр биэрии бүгүҥҥү тиэмэтэ Мындаҕаайы булчуттара диэн буолуоҕа. Бүгүн биһиэхэ устуудьабытыгар анаан-минээн Чурапчы улууһуттан Болугур нэһилиэгиттэн дьэ булчуттар, дьиҥнээх эр бэртэр студиябытыгар кэллилэр. Уонна кинилэр санааларын, этиилэрин, кэпсээннэрин бүгүн киэһэ саха телевидениетигэр көрөргүтүгэр ыҥырабын. Биэриини Роман Алексеев ыытабын. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Түлүпүөннэрбит нүөмэрин санатабын. Түөрт тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна 8 914 279 22 62. Онон күндү көрөөччүлэрбит Мындаҕаайы булчуттарын кытта сэһэргэһиибитин бүгүн киэһэ сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт дьэ. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ эрэ. Дмитрий Николаевич Луковцев Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Чараҥ бааһына хаһаайыстыбатын үлэһитэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Константин Константинович Попов Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо өр сылларга ОБЖ учууталынан үлэлээн Амма орто оскуолатын бочуот кинигэтигэр киирбитэ, үлэ, спорт бэтэрээнэ. Үтүө киэһэн. Үгэһэн. Александр Васильевич Игнатьев Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, үс сыл Мындаҕаайы сопхуос чемпион ыанньыксыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна. Сөп. Константин Михайлович Гермогенов Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, Чурапчытааҕы Дабаан спортивнай лааҕырын үлэһитэ, бааһынай хаһаайыстыба үлэһитэ. Сөп. Иван Иванович Савин Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, пенсияҕа тахсыар диэри сылгыһыттаабыт. Үтүө киһини. Уонна Афанасий Егорович Кожуров Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, сылгыһыт. Үтүө киһини. Дьэ, убайдар, эҕэрдэ диэххэ. Анаан бинэн ото Чурапчыттан бүгүн айаннаан кэллигит уонна оттон эһиги кэпсээҥҥитин, санааҕытын истээри бүгүн оттон быһа эфиргэ таххан үлэбитин саҕалаан эрэбит диye. Оттон бүгүҥҥү кэпсэтиибит сүрүннээн биллэн турар тыаҕа, айылҕаҕа уонна оттон булка алка сыһыаннаах буолар буллаабыт да. Бэйэҕит оттон булчуттаргыт уонна оттон бу Мындаҕаайы улуу булчуттарын да туһунан бүгүн кэпсэтэн ааһыахпыт, онон иһирэхтик үчүгэй баатыгы тахтапсаларын кэпсэтиэҕиҥ диэн. Дьэ бастакы түһүмэххэ уопсай ыйытыыттан саҕалыах көрүү буоларын курдук, биллэн турартан хас биирдии бэйэҕит булка аан маҥнай тахса тахсыбыт, сылдьыбыт кэмҥи баара буолуо да. Дьэ ол кэм ахтан анаан кэпсээн ааһыахха саха дьонугар. Бастакы булкут туох этэй, хас саастааххытыгар уонна кими кытта диэн Судургу ыйытыы. Чэ, Иван Иванович, ыйыттаҕылыах. Тон Чыккымай кос туох алталаахпар 32-лээх ааны бастакы эһиибэр. Эһэм ыттарбыта. Ити хас сыллаах алталааххар? Ити олох быданнааты буола. Били хетте уон түөппэ сылдьабын. Алталаахпар. Оҕордук этэ. Өп, дьаһалгыы барыахха. 1978 сыллаахха оттон улахан булдум диэн ол бу убайым Көстөкүүн Мэхээлэбис Аттыгар улахан. Кытта сылдьаммын ол хаас алтыс маайга күнүн кытта өйдүүбүн. Туохха уҥуор таххаммыт ол кустуу диэн баран бараммыт онтон ыттарбыт тайах эккирэтэн киллэрэннэр ону дабаан диэн бу Костакын Михайлович бэйэтэ билин олорор баазатын анныгар онно өрүс кытылыгар өлөрбүппүт. Ол онно тайах туох да үөрүү-көтүү бөҕө буолан, ити бастакы улахан булдум буолбута. Өйгөр санааҕар хаалбыт. Өйбөр анаабар билигин даҕаныттан олох онтугум күндүтүк саныгым буолла. Константин Михайлович. Мин бастаан аан бастакы бултааһыным диэн оҕо сылдьан бары оччотооҕу оҕолор окко сылдьаллар таһайан. Онно улахан булчут Николай Быдьаака диэн киһи Илин үрэххэ айыҥы котоловой билиэккэ бултуу диэн таххыбыта. Оннуттан ындыыһы иҥин гынар гына ат мииннэрэн илдьэ баатта. Мин оччолорго дьэ 15-тэ уонна төттөөрө киһи битим буолуо. Урукку оҕолор олох кыраларыттан окко үлэлииллэр этэ. Үлэлиир этибит. Онно таххан баран дьааканы кытта мин айаннаан иһэн киибидди үрэх төрдүгэр хараабыт кустар өлөрөн онно наһаа үчүгэйдик үөлэн сиэппитэ. Ол ону билигааҥҥа дылы үөлэбин да оҕурдук кини үөлбүтүн курдук минньигэстик хатыы иликпин олохпор. Онтон дьэ ол онно бастакы улахан тайаҕы бултааһын диэн ол дьааканы кытта сылдьаммын. Ол кырдьаҕас останан бу олоххо булка диэн дьэ кини онно үөрэтэн Ити улахан булчут Индиака диэн. Ол киһини кытта ити билигааҥҥа дылы онтуобун олох күндү саныыбын. Бу хуйдар диэ. Даас даас да ити балык үөлэгэ кытта үөрэппитэ. Бу кинини кэпсиир доҕоттора. Ол Илья Иванович. Ол ону билигин да балык үөлүүтүн улаханнык үчүгэйдик сатыыбын. Токко-оккуһу онну минньигэстик билигин сатаан үөлэ иликпин. Ини курдук. Дэтирдик. Бөрөҕө республикаҕа бастык ыйдыбыт киһи бөрө бултааһыны. Бу моддьускар эмиэ бастык ыйдыбыт киһи. Илья Иванович этэҕин дии. Бу моддьускар эмиэ бу. Сөп. Дмитрий Николаевич. Миэнэ буоллаҕына төрдүс кылааһы бүтэрэн баран эһэбэр сайын окко көмөлөспүт үтүөбэр күһүн били көччөх кус көппүтүн кэннэ дьэ окко көмөлөспүт оҕобун куска үөрэтэбин диэн 32-лээх ааны өллөхпүнэ эйиэхэ аныам диэн дьэ балтараа көһү быһа акка мэҥэстэн таххан оҕонньор дьаһаатта сэрэхтээх буолар туһунан лекция боҕун ааҕан Үдүкаайык көлүүчэҕэ кэлэн баран көрбүппүт кус боҕо оччолорго кус да дэлэй буолла. Ону оҕонньор 12-лээх биир уостаах хаатынан киирэн баран дьоно ат таһыгар турум киирэммин ыппытым кэнниттэн дьэ эдэр киһи киирэҥҥин ол көлүүчэни эргийэ сүүрдэххинэ кус таҕыстаххына ытаар диэн. Дьэ онно үөрэн-көтөн дьэ хаҥа хаатыппыт киһи ол 32-лааһабын кыпчыйан бараммын хомуогум маннык кыпчыйан бараммын туруорабын бу ытыһым тилэҕинэ. Ону дьэ оҕонньорум киирэн ытарын кытта оҕонньорум дьэ ноо кэл диири кытта дьэ духха быһыынан сүөрэн кула сүүрэн кулапаайданан киирэн баран эргийэ бар диэн киһим дьэ маннык ыйда. Онно баран истэхпинэ дьэ били көтөр көппүт били сымнаҕас кустар устан аҕай таҕыстылар. Мин ыламмын оттолорун көрөн бараммын дьэ ол оту тиккэлээхпинэн үөһэттэн маннык түһэрэн бараммын ытан хабылыннардым. Ол хабылыннаран кытта дьэ арай соҕотохто оҕонньорум хаһыыта өрө кылана түстэ. Оттула хааттаах буолла дьэ көптүм. Уун утары оҕонньорум хатыҥ анныгар быычыкайы көлүчөнүҥүө турар эбит. Дьэ киһини ыттын диэн ыы-хаһыы бөҕө буолла. Куттанаман дулха дьор олорунан бистим. Онтон оҕонньорум дьааны иннинэ тоҕо дьөлө түһэн олордун сүүр диэн буолла. Дьэ онтук көлүчэбит эрийдээх кып-кыра. Тиийэн кэллим. Кэлэби кытта оҕонньорум хаабын быдьаан ылла. Көр бу бастакы ыытыыгынан хайдах ону көрбүтүм чылырайката баатата манан түөһүттэн манна хостонон тахпыт курдук этэ. Бай. Үс түөрт дорбунньук. Хата иһирэйигэр биирдэ түспэтэх. Онон инньэнэммин ол балтараа көһө быһа лекция ааҕыллан тиийэн бараммын бастакы тыыбынан ол бастакы чыккыбайдар кытта оҕонньорбун хоһулатан биһэ Инньэнэн аны кэлэн баран кэнники эбээбэр кэпсиир буолла. Ийээ кэлбиппит кэннэ. Хайа дьэ оҕом төһө үчүгэйдик бултаата диир буолла. Ону эбээбит. Ону оҕонньор мөлүкүс халыгыс гынан мүчүк-мүчүк гынан баран аһыы олорон балтараа көһү быһа оҕобор лекция ааҕан тиийбитим кэннэ бастакы тыытынан бэйэбин ытта диир. Үчүгэй үөрэнээччи буолсууһу диэт. Оны ити бастакы чыккыбайдарбын ол оннук бултаан турабын. Онтон ыла дьэ сааҕа сыстан бачча ааспыт бултаан-алтаан кэлэн олордохпут. Дьэ, интиһини кэпсээһини махтал Югаевич. Дьэ, көссүнү көссүн. Это мин. Бастаҥы бултарбын диэн бу диэн айас кыра эрдэхпинэ булла. Аҕам булчут бэйэтэ кусчут сааһыт. Инньэ гынан наар аҕам батыһыннарбыта. Ону бу өй хаамай оттон туох өйдүүрүм диэн өрүспүт уҥуор, дэриэбинэбит уҥуор Улахан Күөл диэн күөл баар, онно сытар этэ. Ол онно дьэ киэһэ таххан дурдаҕа сытан, күһүн аас онно дурдаҕа дьэ нахханаан миигин. Бииргэ төрөөбүт уолаттар үһүөбүт. Ону наар миигин отто уол мин миигин эрэ наар батыһыннарар этэ. Ону таххаммыт дьэ киэһэ таххан дурдаҕа ытан баран дурдатын моччуугун игин оҥорбутун кэннэ ытан баран мин пахай ол кустук таххыбыт киһи халгыҥҥа сүөгэ таххыбыт киһи утуйаал. Ассыада уһугуннара буччуттур бардыбыт диэн буолар. Ассыада биирдэ октубутум дурданна бүтүннүүтэ кус буолар тобус толор. Ол тухары ол үлүгэр этии тухары тэбэннэ көрбөккө утуйан дэрилэтии. Оннук булду хагалаабыт. Онно кэнники арыйаттан иһин батыһар буоттум кэннэ түгэх эһэ диэн ирдэринэн игин кунньаха хоннорон куобахха игин Тайас кыра эрдэхпиттэн онну батыһыннаран онтон дьэ бу улахан булка наһаа улаханнык сылдьыбатаҕым. Оскуола үлэлиир буоламмын биирдэ эмэтэ иһин үксүн билигин балыктаан, кустаан Амма эбэбит кытылынан биэрэгинэн илдьэрбин айас эҥээрэбин. Оннуга. Өп дьэ. Автай көрүс. Мин буллаата кыра артахпына чааппара көҕөн мороду дэлэй этэ. Ол олору онто кустаабытым аҕам уон алталаах хаатынан. Оттон улахан кыылга буоллаба Александр Васильевичтыын иккиэн тахсаммыт биир уоннаах бууру ытан охторбуппут. Аан бастакыбын. Кинини кытта сылдьан батыһан тахсан. Балаакаҕа олорон Онно биир хаппыысталаах барбыппыт өссө. Ону бу киһи хаппыыстаны тугунаары дьэ онно тыаҕа хаппыыста үчүгэйин онно хаппыыстанан тайах атын кытта иһиир үчүгэйин минньигэһин билбитим. Онно эмиэ да үрдээтэ бастакы улахан буолуу. Аан бастаан булдум оннук. Александрдыын бииргэ сылдьан бултаабыт. Эбэт. Онон бу хаарыскалары көрө олоробут. Ити курдук оттон биир-биир биһиги бу курдук ыалдьыттарбытын арыйаммыт кэпсээн иһиэхпит доҕоттор. Онон араатыман тэйимэҥ, бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Онон дьэ бүгүн Мындаҕаайы булчуттарын кытта биһиги кэпсэтэ олоробут. Түлүпүөннэрбитин билэҕит, онон эрийээрик суруйаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ саха телевидениетигэр көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ санаатабыт, Чурапчыттан ыҥырыла халдьыттарбыт кэлэн олороллор. Мындаҕаайы булчуттарын кытта бүгүн биһигэ тахтапсыларын кэпсэтэбит. Сиэр-туом, булт-алт туһунан. Дьонон сэргээн көрө олоруҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бүгүҥҥү оттон ыалдьыттарбыт биллэн турар быһа эпииргэгин кыттыны ылбатахтар, онон биллэн турар долгуйаллар. Уонна дьэ бүгүн кинилэр кэпсэннэр биһиги чөй бааты киһирэхтик истэ олоробут. Дьэ байдар, оттон эһиги дойдугут Мындаҕаайы сирэ-уота биллэн турар кэрэ дойдулаах, кэрэ айылҕалаах Амма өрүс үрдүгэр турар. Бытта. Дьэ сиргит уоккут туһунан кэпсээтэххэ, төһө төһө киэҥ сири хабарый? Дьэ бу бултуурга ит өттүгэр дьэ баһаалыста. Торуку өттүгэр мындаайы бултана иһэрэн киэн этэ буолла. Онтон билигин буллаана бултанар иһэрэ өрүскэ киирэр үрэхтэр Ол олор билигин көҥүллэнэллэр. А так ол гаататтан ол сир туга аҕыс үрэх киирэр, аҕыс тоҕус үрэх ол олорго мындаайалар көҥүл ылан оҕо саарбаттан ыланнар лицензиянан бултууллар. Онтон буллааны ураты харыстана иһирбит Куолума халаа Куолумаҕа түһэр үрэхтэр оҕолору Ол ураты харыстана сылдьар буолла. Ол оннук сылдьа оннук сир буолан турар. Урукку өттүгэр бултанар сылдьар этэ ол. Билигин буллаҕына көҥүллэммэт онно. Оччо дии саҥа быраабыланан для общего пользования диэнэ аҕыйах. Кыра иһирэ кып-кыра. Это аҕыс тоҕус үрэх киирэр ол халаалара, ол үрүйэлэрэ, харыйалара истэрэ. Онно ото уопсай ол саарба эрэ көс үстэн киһи Да. Өп. Дьоттон айылҕата, сири-уота, Уйбай Иванович. Ээ, олох Кыыс Амма диэн оттон аатырбыт дойду буолла. Аатыгар да бар. Маны биһи дойдубут буоллаҕына туох оттон историяны хайбыт диэ. Хахалар аан бастаан кэлэллэрэ биһи Уһун Дьурантаайы диэн сэрии тойонун удьуордарабыт. Аайы диэн ыһыырыылаах дойдубут алдьархай элбэх дойдулаахпыт Аайы диэн. Аайы диэн кэргэнэ суох диэн өйдөбүллээх. Уол, уолаттар аайы диэн буолаллар. Ону холобура аҕалаах уол диир буоллахха аҕа диэн сыһыырыа биллэр. Ити кураҕаайы, нуораҕаайы, мындаҕаайы, маҕаайы диэн курдук буолаллар. Ото тулаайахтар диэн холобура уонна эбэтэр сааһырбыт кэргэнэ суох кэргэн ылбатах дьоннор ааттарынан Далламаайы, Толлумаайы, Атамаайы диэн курдук буолаллар. Эптиэ, Чырымаайы, Чымынаайы диэбит курдук буолаллар. Эптиэ. Онно бу Амма үрдүн хүннүн биһи нэһилиэкпититтэн бастаан баһылаабыттар хахалар. Эптиэ. Биһи буоллана аҕыйах сыл буола-буола биһиттэн үҥүү тутарга иккилии боотур оҥорор бу Туймаадаҕа Хаҥаласка ыла олорбуттар. Эптиэ. Хаҥаластары кытта биирбит. Сөп. Бөрө бөтүннэр Наахаралары кытта сэриилэспиттэригэр Тыгын Дархан Муойаана эбэ эмээхин түөлбэтигэр тиийэн ыһыах ыһар. Ол ыһыахтан, ураахтан биһи нэһилиэкпит хоту өттүнээҕи өттүн дьонноруттан Бөтүннэр уонна Наахаралар икки ардылара кордон оҥорон олох үөһэ болугур олохтуур. Сөп диэ. Онно барбыттар биһиэннэрэ. Ону кинилэри кытта өссө Чакы Боотур оҕолоро уолаттара боотурдар. Амма Холобудутуттан үөһэ, үөһэ илин өттүгэр баар Чакыр нэһилиэгэ баар. Онно тиийэн олохсуйбуттар. Сөп? Ордук. Ону ол баралларыгар Мындаайы диэн уол. Ол Нойаана эмээхин сиэнэ. Ыттара түһэрбит лөкөй буурдарын оҕунан ытан үҥүүнэн бултаабыт күөлүгэр үөһэ даҕаны Амма өрүс баар диэбиттэрэ диэн ол күөлгэ өтүөлүүр барарыгар. Сөп диэ. Ону Мындаайы өтүөлээбит күөлэ диэн ааттыы сылдьыбыттар. Онтон кэнники аҕалаах ата диэннэр аҕа сыһыарыа биллэр мындаҕаайы буолбут. Ээ. Эптэ. Аны ол бараллара Доллу Боотур диэн ол биһиттэн бу Туймаадаҕа кэлэн баран бааһырбыт, ыарыһах киһи тойон быһыытынан барбыт, үөһэ болугуру төрүттүү. Ол киһи ыалдьан өлбүт, тиийэн олоҕу булларан барар. Аны Мындаҕай уол тойон буолар. Ону бөрө бөтүннэр тойонноро Маһары бэйэтин кыыһын уонна Наахаралартан эмиэ биир үчүгэй кыыһы икки өттүттэн ойох биэрбиттэр. Сөп диэ. Аны бу уол буоллаҕына ойох ылла да аайы диэ сыһыарыта сүтэр. Мындыы тойон буолбут. Аны хам оннук этэр буоллаха холобур ол Болугурга Билир диэн, Хаттыкы диэн, Ньыллаахы диэн итинник биһиэхэ баар ааттаах дойдулар. Барыта дьоннор ааттара. Ол да дойдулар бааллар диэн истэбин. Онуттан ол тугунан холобура дьон олорбут сиринэ кы-ха букуба биллэр эбит. Сөп диэ. Ону мындыык диэн ол мындыы тойон тугунан туох эрэ баар буолуохтаах. Сэрэйэбин. Киһи оннук киһи оннук быһаарар диэ. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрэр дииллэр. Студияҕа. Дьэ көрөөччүбүт санаатын истиэҕиҥ студияҕа. Мэҥэттэ. Үтүөгээһинэн. Итинтэ мындаҕа уолаттарыттан саҥа дьылын эҕэрдэлээн туран булчуттарыттан тоҕо куобахпыт аччаата уонна туох биричиинэттэн диэн булчуттар иһэхниигитий уонна биллиэн сөп туһуох да эбэтэр олох мэҥэҕэ ыыппаккына чурапчылар иннэ быһа таллар Сөп дьэ махтал. Мэҥэттэн эрийдим диэти буолла. Вот чэ куобах тоҕо аччаата. Төрүөтэ туохха атарый? Куобахха самое главное диэн сири үчүгэйдик өттүөххэ наада. Биһиэхэ бу ыраатта сирэ бобуулара олох капитально бобон тураллар. Биһи эрдэ Уус Маайатта хаҕалаан бэйэбит дойдубута дылы бар сири барытын өттүүр этибит. Онно туох баал кыыр барыта эптиэ. Үрэххэ баар этэ. Здоровай буолар. Өйдөөн. Онтон бу өттөөһүнү бобуохтарыттан ыла Туох тииһигэ тиийэ эптэ, дэриэбинэ киирэр буолла. Туох туртаһыга тиийэ дэриэбинэ киирэр буолла. Бу сир-уот мөттөөн иһэр, сир-уот хардарыйан иһэр, ол иһин ити Барыта лаҥха буолаа. Кур лаҥха. Оччотугар Ол иһин ити кыылбыт, сүөлбүт ити улахан үөскээбэккэ турар. Ону бу өттөөһүн диэн эһэптэ. Былыр-былыргаттан биһи оҕо эрдэхпититтэн кырдьаҕастарбыт, аар кырдьаҕастарбыт этиилэринэн өттөөһүн дьэ хайа наада. Оччотугар төрүөтэ онно сытар. Төрүөтэ итиннэ сытар. Элбиэн сөп дуо? Мэҥэлэр куобахтара онон кэлбэккэ сылдьар. Биһиги туппаппыт. Биһиги туппаппыт. Туох? Гирип ыарыы сиир куобаҕа. Гирииптээтэ даҕаны бу мунна хыҥа бүтэр куобах. Амай онно баар диэн буолар. Гирип хыл аайы турар. Урутоттон куобах мунна бааһырбыт буолла да кырдьаҕастар куобах эстээри гыммыт диэн. Онтон нөҥүө күһүнүгэр уже тиийбэккэ эрэ аччаан уже сүтэн онто сыыйа-баайа. Онно эбии кыылын-сүөлүн тутар саһылын ити киин. Онно эбии икки атахтаахтар көмөлөһөбүт. Инньэнэн онно эбии ити өт барбакка сир дойду лаҥха буолан арааны ыарыы да турар бэйэлэригэр аһылыктара да суох буолар. Инньэнэн тула өттүттэн көмөлөөн ити туга популяцията кыайан эбиллибэккэ эстэн хаалар. Онон хас да төрүттээх эбит доҕоттор. Өссө көрөөччү бар дииллэр. Кэлиэгэлэрим истиэхэҥ студияҕа алло үтүөкэһинэн. Алло. Дороба. Үтүө күннэн. Истэбит. Үүммүт саҥа хомун эҕэрдэлиибин оннуттан биир дойдулаахтар бу убайдарбын көрөн наһаа үөрдүм. Чурапчыттан Николай Ильич диэн булабын. Убайдар билбиттэрим улуо. Онон булка үөрэппит такайбыт иннэ убайым баар Александр Васильевич. Ону тайахха үөрэтэн дьэ хаамыы бэйэтэ хааман күҥҥэ бүөн оттон километр хаамар күннэрдээх буолар этибит. Ыарханан тайханан диэбит курдук. Онтон убайдарга итин истэн эҕэрдэ. Онтон мындаҕаайы былыр-былыргаттан булчуттарын аатырбыт дойду. Биһиги аатырбыт булчуппут Хакаасыр үтүөлээх булчута Николай Петрович Мордускин диэн олоро сылдьыбыта. 42 сыллаахха, ити бастакы хомуурга 41 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан баран 42 сыллаахха төннөн кэлэн баран мындаайалары өлүү хоргуйуттан быыһаабыт киһи. Иннинэн мындаайалар хоргуйан биирдэ киһи өлбөтөҕө. Онон холору биһиги ытыктыыр убайдарбыт, улуу булчуттар элбэхтэр мындаайыттан. Нуотаранаан Мус Майаҕа тиийэ бултуу сылдьыбыттара. Онон үрдэ историялаах, дириҥ историялаах Бу Николай Петрович көстөр. Ити холура тайаҕы иһиэтэн киллэрэр киһи. Ойоҕо этэр буолла Николай Петровичка. Бачча сыл бултаатын гынан баран биир да тайаҕы көрдөрүө кинини. Тайаҕы хаамар гына эчэтэн баран ытан киллэрэн баран үүрэн киллэрэр. Ону курдук улуу булчут олоро сылдьыбыт. Онон убайдарга дьолу-хоргуну, ситиһиини көрөн наһаа үөрдү булта. Истэргэ ити Уйбаан хаабын олох туох була. Аҕата Уйбаан Демидович улахан эмиэ билиилээх учуутал киһи дьэ билиитин-көрүүтүн истэммин наһаа үөрдүм-көттүм. Онон барыларыгар эҕэрдэ диэстим. Дьоллоох буолан доруобай буолун. Дьэ, махтал. Биир дойдулаахха тэрилдэ. Биллиги пыһылаах. Билэн. Билэн, билэн. Дьэ, ну турукка өттүгэр Мындаҕаайга төһө элбэх сорсуннаах сонордьут, байанайдаах булчут. Дьэ, олохсуйан ааспыта биллэрий. Бу бүгүн оттон биһиэхэ эһиги тутан кэллигит. Ити Николай Петрович туһунан үчүгэй эттилэр баттыбыт да. Дьэ. Бу маны Утан олорон. Таһаҕалыахха. Ото биннинээ дьоннор диэти Денис оҕонньор диэн оллой Иннокентий Былатыанов диэн элбэх киһи бултаан сылдьыбыттаннар. Түгүл Николай Петрович бу Мордюшканы кытта мен үрдээх кылгастык да буоллар хаамса сылдьыбытым. Андас киһиттэн уһубай төрүт таһыччы киһи даар. Хасыада хараҥа барабыт, киэһэ хараҥа кэлэбит. Котелоктанар чэй өрүнэр суох. Ханна уу, үрүйэ-харыйа уутунан уулуу-уулуу сиэпкэ укта сылдьар килиэбинэн баар буола буспут этинэн олоро түһэн аһыы-аһыы. Наһаа ыралаах. Сэттэ уонуттан лаппа ааспыт киһини төрүт уол оҕо курдук сүүрэ-көтө хаамар киһи этэ. Энэх. Алдьархайдаах кыанар сүрдээх доруобай Сүрдээх олох улуу ырыылаах киһи. Дабаатар конницатыгар баран баран Москва анныгар араанньы буолан баран кэлбит киһи. Уонна онтон кэлэн баран бу кырдьык ити эппиттэрин курдук кыыл бөҕөтүн бултаан дойдутун дьонун-сэргэтин аһаппыт киһи. Өп, атыттары аларыйан көрдөххө. Уонна бу мин тугу бу ити кинилэр кэмнэригэр Бу бэйэбит. Онно көр, кэпсээн иһэр. Бу Гермогенов Денис Степанович диэн Денис Денис оҕонньор баары Итиннэ баар. Нуотаранан саһан тухары ити холкуостааһын инниттэн нуотара уус мэһэринэн бултаан алданынан Аллаах үүнүнэ сылдьыбыт оҕонньор. Кини түөрт ити туох ылларга 40 сылларга боевой диэн Нуотараҕа сэттис учаастакка булчуттар артыалларын холкуостарын тэрийэннэр онно киирэн онно Сэрии бүтүөдүр онно бултаан алтаан сылдьыбыт оҕонньор. Ол онно сылдьаннар улахан бу Мындаайыттан төрүттээх дьоннор бу Саабыннар, Говоровтар, Мадьалба ойуун, Петровтар, Кожуровтар, Кардашевскайдар, Максимовтар диэн ити бары улуу буччу дьоннор бары онно ол колхозка киирэннэр бултуу сылдьаннар Тюдоника ыллаахха үгүстэрэ сэриигэ барбыт турар эрэ дьоннор. Ол бэйэбит онно очолорго биэһэн биэс саастаах, биэһэн алта саастаах киһи хаал хоҕотоон хаалан баран дьэ ол сэрии бүтүө ол холкуоска бултаан алтаан дьоннору хоргуппакка түүлээхтэрин бултаан олорбут. Өп Дмитрий Николаевич, махтал. Угуйукка ордубут оттор бэт кылгас тохтобул ол кэнниттэн эргиллиэхпит билги олуҥ. Дьэ доҕоттор, угуйу кэнниттэн эргиллэбит, анатабыт бүгүн биһиэхэ Мындаҕаайы булчуттара кэлэннэр биирбитигэр кыттыыны ыла олороллор, кинилэр кытта салгыы кэпсэтэбит. Оттон бу урукку өттүгэр Мындаҕаайыга бултаабыт, алтаабыт, байанайдаах булчуттар тустарынан үчүгэй баатык кэпсии ырдата олороллор, онон салгыы дьэ билсэн иһиэҕиҥ, Александр Сергеевич, эн кими тутан арыйан олороҕун ити? Мин бу таайбын Дьөлөр Дьөлөр Прокопьевич диэн бытаайым буолар. Ол бытаай бытаайбы кытта 79 сыллаахтан бу кинини кытта барсыбытым дьэ. Туохтан тугунан нуотаранан куолуман нуотара үрэхтэринэн. Ол бараммыт оттон армияҕа барыахпар дылы биир сыл бара сылдьыбытым. Онтон армиялаабытым. Ол кэнниттэн сүүрбэттэ тахха сылым ырыттаҕым. Бу таайым миигин элбэххэ үөрэппитэ. Сарсыарда эмиэ туох да олох ардьаҕайда эрдэһит үс аҥаартан уже хаһытаан ыһытаат туруоттаан туруорар. Үчүгэй буччут буолуохун баҕардахына халлаан суһуктуйутаан онно уже үрэ үрүйэ баһыгар баар буолуохтааххын диэбит. Дьэ уонна хаамай үөрэрэ кини баран тыаҕа хонон кэллэхпинэ олох боруоста дьаһайдыы үөрэр этэ олох боро дьэ эр киһи буоллун диэн. Дьэ ол онно дьэ олох боруоста хайыыр этэ. Олох үөрэн кэпсиир этэ. Кэллэхпинэ оттон туох да оттон ити бырааттарым да билэллэр ити биир быраат этэ сырытта ити кини уола уолаттара диэххэ сөп буолла ити уолаттара ити миигин кытта эмиэ сылдьыбыттара үөрэп мин эмиэ үөрэттээн кинилэри онно дьэ уол түүн эмиэ бииргэ иккиэ кэлэммит кэлэр түгэннэрбит элбэхтэр этэ уол мунан-тэнэн хороҕор хороҕор ардахха эмиэ киһи мунар буоллартан үрэхтэрэ туохтара улахан эбит онно оттон наһаа үчүгэйдик сылдьыбытым бу таайым үөрэппитигэр кэнники таайбы кытта сылдьаммын элбэххэ үөрэннэҕим Үтүөтүк аныыгын булла. Үтүөтүк аныыбын аа. Көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа истиэҕиҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасий Егор Егорович эрийэбин. Өп, туох ыйытыы барый? Дьэ маннык диэн туохта бу бу саха булчуттарыгар бастакы суолу тэлии тэлии тэлбиттэригэр бу дьэ наһаа молодец дьоннор дии санаан олоробун. Кинилэр буоллаҕына бу Мгм. Өп, дьэ быстан хаалла быһыылаах. Дьөгүөр Дьөгүөрөбүс эрий сылдьыбыккар махтал. Табылыннаҕына өссө эрийэр. Константин Михайлович, дьэ. Дьэ. Арыйан олороҕун. Арыйан олоробун бу мин. Бу Дедоров Егор Прокопьевич диэн бэйэ биир эмэ улахан сарсыннаах булчуппут. Уонна Оччолорго мин олох оҕо сылдьаммын булка барсыбытым. Эрдэ оскуолаттан уурайаммын төрүт хара тыаҕа түспүтүм. Оччолорго биһи эбиэскэ былаас кэмигэр сир-уот киэҥ, хайаан даҕаны эр киһи хайаан даҕаны киэҥ сир киэҥ сир ордук диэн аһылыктаах диэн киэҥ иһит ордук диэн. Куолуманан таххаммыт Амма үрэхтэрин ааһаммыт куолуманан таххаммыт Нуотаранан эргийэн киирбит. Олох киэн иһи салааһыннаах диидьи баран иһэбит. Туох да дьаһайдаахтык тапсан балаакканан кыһыны кыстаан кээппитэ. Онно баран иһэн дьэ тайах төлөрөбүт, онтон аһыыбыт оннук. Оччолорго оҕо сылдьан бэйискэ Миитин Уйбааҥҥа тиийбиппит. Ол Нуотараҕа олорор оҕонньорго. Дьэ онно дьэ көрөн-истэн, онно мин биирдиктэн истибитим диэн. Ол оҕонньор биһигини кэпсэтэн баран, дьэ бу Денис оҕонньор сиэнэ сылдьар эбит диэн. Дьэ үтүөкэн киһи сиэнэ сылдьар эбиккин диэн. Элбэхтик. хайхаан сүрдээхтик туохтаан сүрдээх үчүгэйдик көрсүбүтэ. Оччолорго биһи бурдук билин тиисигин диэн хуох эмэ. Оччолорго наар тииниэк кэрэтии. Наар тиин. Да сарсыардата турдун да дьэ тиинэк кэрэтэн да туох да дахай эмиэ наҕа хатан кэлбит диэн буолар. Мэлийдэргин эрэ. Да бар да хайа. Тугу да хуох кэллэххинэ. Да оннук элбэх буолар этэ. Бу Көстөкүүн иннинэ ол киһини кытта мэһэйдибитим. Ити Ус кыһыннары быһа түүннээн, наар тиин, тиис суох. Тиис тириити күпкэ көрдөрбүттэрэ. Уонна туохтуур этибит. Наһаа балааккана сылдьар этибит. Оччолорго үүчээн да диэн дьиэ-уот да диэн аҕыйах этэ. Олох балаакка диэни үрдэ сүрдэ хоно сылдьыбыппыт да. Оҕурдук. Мин Егор Прокопьевич үөрэтиитинэн киэҥ сир салааһыннаах диэнинэн оттон билигааҥҥы дылы наар киэҥ сиринэ сылдьар идэлээхпин. Онтугабын да күндүтүк саныыбын. Онон оҕонньорго син биир ханнык да балаһыанньа махтанабын. Оннуга. Урукку кэм булчута бултаан, алтаан кэллэҕинэ чугас дьонугар, аймахтарыгар булдун балыгын бэрсэр үтүө үгэһэ билиҥҥи диэри тиийэн кэллэ диэн киһи этэр кыаҕа баар дуу? Хайдаҕай? Адьас мин даҕайына быраабыт киһи бу киһи. Ити Өрөспүүбүлүкэ түөлээх боччута уонна чөмпүйүөн бөрөһүтэ буола сылдьыбыт киһи. Дьэ, дэти итиигэ. Ити ити этиигэ билигин олох ыарахан. Билигин чукка барыта хабам истилэр. Ханна да бара иһирбитин барытын кэлгиэм истилэр. Быыкаайык сирбитин хааллардылар, онно манна бултаан дииллэр. Эттэ. Бу нуотарабытыгар барыта резервуар, буолумабытын резервуар, ити да барыта охраняемай особо диэннэр оҥоттоон хабам истилэр. Бара кэлэ иһирбитин барытын кэлгиэм истилэр. Эттэ. Онон булт аҕыйах диэн уонна Булт аҕыйах диэн буолбатах. Оти миди тугу ыйтабын? Сирбит илиибитин атахпытын кэлгиэм истилэр, ханна да барбаккын. Быыкаайык сиргэ олоробут. Булчут булдун, балыгын ыалларыгар, аймахтарыгар түҥэтэр, үллэрэр үгэһэ билигин төһө баарый диэн ыйытабын. Ол билигин Ото балык балыкпытын өллөрөбүт буоллаа дии. Барыта. Ол онно кэм аҕыйах кустаммыппытын Балыккын ыалларга түҥэттэххинэ иһин байана биэрэр диэн былыргаттан үгэс. Балыккын, кускун, дэриэбинэҕэ уонна дьон ыал барыта бултаабат, кустаабат буолаа дии. Холобура, һааскы кускар баран бараҥҥын кустаан кэллэххинэ, син биир аҥардас дьоннорго, кырдьаҕас дьоҥҥо син биир түҥэтэн, уонна биһиэхэ биир үчүгэй баҕайы кэнники кэмҥэ ити атын да сирдэргэ эмиэ баар буолла. Ньукуолуҥҥа кырдьаҕастары холобура кулууп дьиэтигэр игин ыҥыран астаан-үөллээн кырдьаҕастары ньукуолуннатар үчүгэй баҕайы ити туох баар традиция курдук буолан эрэр билигин. Ити эмиэ наһаа үчүгэй. Урут буоллаҕына тэһин дьэ аймахтарга эмиэ конечно бэссэҕим буолар. Булат бултат этиттэн барытыттан син биир кыра-кыра да буоллар кырбастаан өлүүлээн. Нэһилиэгинэн субуоҕа хомуйуу куһу даҕаны ити тайах тэтиттэн быйыл эмиэ итинник субуоҕа көмө иһин элбэх Чурапчы улууһа онно хомуйан ытыы баһаам. Былыргы туохха ыалларын, аймахтарын тыаттан киирэр киһини бары өрө-көтө кэтэһэллэр. Ол булчут киирбит үһү, олор киирбиттэр үһү диэн буолла даҕаны дьэ оҕо уруу дьахтар аймах диэн субуутаһыы буолар. Урут буоллаҕына лицензия элбэх. Урут туох кэм билиҥҥи курдук хааччах суох. Билигин буоллаҕына ити аахпыта буолан бараннар квотанан оройуоҥҥа уонча тайаҕы биэрэллэр. Ону уонча нэһилиэккэ ол жеребьевканан биир-икки киһи тиксэтэ. Уонна ол быыһыгар арааһынай ити туохха кыылы аһатыыга арааһынай бөрөнү бултаабыт дьоннорго барар буолан билигин кыылы ити кыылы бултааһыҥҥа сүрдээх аҕыйах квота барыллар буолан үллэстэр эт астах ох диэбит курдук. Онньа уонна ити бобун хайын итиннэ ити булчуттара атахтарын илиилэрин баайан билигин хаамай үллэстэр булпут бу Уйбаан эппити курдук күһүн муҥхаҕа балык эбэтэр дьэ бу балык көҥүлүгэр илимнээтэххинэ ол илимгиттэн аймахтаргар хасиеттаргар бэссэҕин уонна ити кус кус кэмигэр куһу хото өлөрдөххүнэ ол билигин бу көсүгү көсүгү эппитин курдук нэһилиэк кырдьаҕастарыгар кыамматтарга ол нэһилиэк администрацията бу социальнай туох үлэһит туохтаан мунньан. Ол кинилэргэ ньукуолуннатыы диэн билигин ити нэһилиэктэр аайы үчүгэй туох тэрээһин баар. Онон ити булт сокуона кытаатыыта, булчут булпут аҕыйааһына ити урукку курдук үөрүү-көтүү булчу киирбитин солун курдук кэпсээһин билигин почти бүтэн эрэр. Урут булка барыы даҕаны, атаарыллыы даҕаны үөрүү-көтүү этэһибиэскэ була саҕана. Оннук буолла. Киириим буоллаҕына эмиэ туспа бырааһынньык буолар этэ. Хайаан даҕаны өттүк харалаа илии тутурдаах аккарындар киирэр. Билигин барбыта кэлбитэ биллибэт. Билигин барбыта кэлбитэ биллибэт. Ол дьоннор урут олор хамаандабыт балар барбыттар диэн олор киирбит эт аспаҕа диэн үөрүү-көтүү оҕорбу туох да төттөрү-таары кэһии тутута ыһыы оҕо буолара. Дьэ, көрөөччүбү кыттыһар үөһэ бүлүүттэн дииллэр. Истиэҕиҥ. Икки Алло. Алло, Түкээннэн. Түкээннэн. Аа, бу Бараканын дьүкэтэбин. Дьэ, бу үчүгэй баай передача буола турар эбит аны. Мин эмиэ дьэ көрөн олороммун оттон аҕабын ахтан санаан аастым ити хаартыскаларын көрдөххө биһи аҕабыт саастыын дьоннор эбит бу билигин буолар булчуттар ровно билигин биһиги убайдарбыт саастыылара убайдар олороллор эбит бу билигин бу манна поколениелар биһигитин убайдарбыт эмэ биһигитин эмэ үөрэтэннэр хайааннар дьэ эмэ булка батыһыннартыыллар сиэн да бырааттарын бу да уолаттар эмэ оннук буолуохтаах диэн аныыбын уонна бии боппуруоһу биэрээри гынабын ити дьэ билигин Эдэр булчуттар хаҥааттан туох тахханара булчуттар игин ити тугунан улахан көлөһөлөөҕүн тугунан мустуулларын туох диэхыныгытый диэн уонна эһиги хайата ордугуй диэн ыйытыахпын баҕарым. Атынан бултааһын дуу или улахан көлөһөлөөҕүн сылдьан бултааһын ордук дуу диэн ыйыталаһаары гынабын. Оттон мин бэйэм баҕа санаам диэн атынан бултааһын уонна хатыыһыт диэн бултааһын диэн оттон дьиҥинэн үчүгэй бөҕө бу. Оны ити ыйталаһаары баҕарабын. Баһыыбаларын. Өп, дьэ, Үөһээ Бүлүү улууһуттан Быракаан Өндүүкэтэ эриэһырытта. Дьэ, ити билиҥҥи балысханнаах хайдыылаах олоххо сэп-сэбиргэл тиэхиньикэ арааһа баар буолла. Киһи талбытынан ылан бултуур буолла. Дьэ, иннинэ эһиги туох аналаах диэн этэллэр. Хэп, инньэ биһиги ити вопроска биһиги угуй кэнитэ тохтуохпут сөп. Үчүгэй баатык тэнитэммит хоруйдуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэҥ, арыйарыҥ суруйаар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оттон Мындаҕай булчуттарын кытта салгыы кэпсэтэбит. Биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэ. Онон дьэ сүрбэ хэттим мүнүүтэ кэпсэтэрбит хаалла. Көрөөччүбүт эриэн кэлэн кэтэһэн олорор кини анаатын истиэҕиҥ. Алло, үтүгэһинэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Бакаркача муҥас кэлэбин. Бу туһунан уонна былыргы туһунан кэпсэтиилэртэн сүрэҕим быарым сылаан үүдэ. Оттон олор былыргыны ити Чурапчы кырдьаҕастара барахсаттар ити кэпсээннэрэ үчүгэйин. Уонна оттон аймаҕыргы аймаҕымсах киһибин. Мындаҕайылы миэннэрэ сабааттарым Афанасий Петрович Ефимов диэн уонна оттон Ойуунскай туун рукопистарын сахалыы харайан иллэһиллибит Якимов оҕонньор Федор Петрович отон миэнэ туохтарым буолла сыбааттарым кыра бырааппыт кини Афанасий Петрович кыын кэргэн ылбыта уонна оттон ити кэпсииргит олус олох кинигэҕэ суруйуохха наада итинник үчүгэй кэпсээннэри Кинигэҕэ суруйан нэһилиэккэ эрэ буолбакка, олох саха сирин историятыгар киирэр итинник ити өйдөбүлү туохтаан мунньустаҥҥыт ини суруйдаргыт суруйдаргыт бэрт буолуо диэммин туохтугун биһириибин. Отон орто саастаах мин курдук саастаах эттон биэстээх дьоннор өйгүтүгэр күүскүтүгэр сылдьар буоллаххыт Махтал дьэ. Сөп, махтал. Ермолай Скрябин Покровскайтан хаҥас слуһуттар ыһырытта. Кинигэ даҕатан эттэхэ бу Кинигэҕэ Ермолай Скрябин эппитин курдук бу биһи олохтоох краеведческай аҕа иһигэр бастакы дьоруойбут Көстөкүүнэп аатынан үлэ уонна туох музейа баар. Ол, ол онтон ылан кэллим бу. Маны бу холобура бу биһими урукку булчуттарбыт үтүгэтитэммит бу оҥорбут материалларын. Сөпкө тэритим я. Урукка тиийиэххэ баар этэ диэн. Суруллубут суруллубат буолла. Сөп дьэ. Быракаан үндүкэтэ ыйытыы биэрбитэ. Дьэ билиги аныгы сайдыылаах балысханнаах олоххо тиэхиньикэннэн араас сэп-сэбиргэл арааһа баар. Урукку курдук атынан сылдьан бултуур билиҥҥи кэмҥэ төһө баарый диэн. Дин эһиги туох көрүүлээххит убайдар? Бэйэн нэһилиэк туусанын билигин биһи атынан постоянно айдабыт. Уонна аппытыттан пока түһүөхпүт суоҕа диибит. Уонна бэйэбит биһириибит. Эн ыккын кускун үчүгэйдик үөрэтий диэн психологиян уларыйар. Оттон ити тиэхиньикэни аһырдыы диэн этэ аһа тиэйэргэ хайаан да наадалаах. Киэҥ сирдэргэ. Оттон үгүс сиргэ наадалаах буоллаҕа дии. Ити кирдик. Уоннаттан туох буоллаҕа дии. Ити мин Хаамай этэрим диэн бу маннык түгэнинэ туһанан бу лицензияны элбэтиэххэ наада диэн. Биһи эдэрбитэ бу да кыыл дэлэйбитэ. Биһи эдэр сааспытыгар. Ол онно биһи оҕолорбутун урууларбытын үөрэттэрбиппит котолугуой билиэтинэн кыыл туттараммыт закутопка бултааммыт улаханнык туһаммыппыт. Ол иһин олох күндүтүк аһаныыбыт. Уонна билэбит даҕаны. Ону бу кыыл хайдах кэлиитин, хайдах туохтааһынын барытын көрөн да билэбит. Онон бу кыыл кэлэ турар, хуох диэн буолбатах. Лицензия аҕыйах. Лицензия аҕыйах. Квота хуох диэннэр ити биэрбэттэр гынан баран ити баары биэрбэттэр. Уонна бу ааһар кыыл син биир. Оннука. Мин этэбин Аа, Уйбааманс. Дьэ бу туохха мен бу хахан норуота биллин, көрдүн, иһиттин диэн холобура маннык сыыһа биэрсиэ баар. Өйдөбүл диэ. Өйдөбүл. Хотой кэлэн уйата хаардаан барар диэн. Ити олох сыыһа биэрсиэ. Аны мин манныкка түбэһэн урут тииҥ булдугар сылдьан көрөн турабын. Хотой уйатын суор ыраастыыр. Тоҕо диэ? Олунньу бүтүүтүттэн бүтүүтэ кулун тутар хаҕана уйатын тутта суор ымыыттыыр. Олунньу сүүрбэтин диэки хотой кэлэрин чугаһыгар оҕото ымыытта таххар. Ону тымныы кэмҥэ да ымыыттыыр. Ону уйатын хотой уйатыттан суор чугас туттар. Онно буоллаҕына сүрдэ оҥостуон наада буоллаа дии. Элбэх пуух түү наада, уопсай сылаас буолуон наада, ымыыта тоҕумуон наада, оҕото тоҕун өлүмүөн наада. Онно икки хуор икки хоонньоһо ыталлар уйаларыгар. Ону буоллаҕына кини хотой уйатын ыраастаан эптиэ, хаарын ыраастаан. Бу көтөр ыраахтааҕытын тэллэҕин, перилатын, пуух түүтүн уорар. Уор уоруйах эптиэ. Ону иккиэн уйаларыгар таһаллар. Мен ону тиинни сылдьа көрөн турабын. Ону бу туох Сэбиэскэй армия күнүн кэмигэр ити сүрдээх ылытар. Ол онно ыраастаммыт уйа томмут туга ол пуух түү ирэн биэрэр бу. Ону таһаллар. Онно хотой уйатыттан чугас туттара диэн хотой кэллэ даҕаны уйатыгар кэлэн илдьэ кэлэн аһыы аһаабыт туга куобаҕа туртаһа аллара түспүтэ отхуота баһаам буолар. Ону уйатын алларатта төрүт быраас буолар. Ото куобах кыырдын киэн этим одьугу өллүргэлээх анна бүтүннүү куобах уҥуоҕа буолар. Ото ол суор ыраастыыр буолан хотой уйатын анна ып ыраас буолар. Оннук диэн ити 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 сыыһа биэрсийэни суор ыраастыыр диэн хаха эрэ билэн кэбистин диэн. Өп күндү көрөөччүлэрбит эрийэр буоллаххытына студияҕа түөрдэн икки тутаҕас 97 диэн нүөмэргэ ити сотовай түлүпүөнү баттаатаххыта студия эрийэн кэлбэккит ити сотовай түлүпүөҥҥэ элбэх баһыбонок кэлэр Түөрдүн икки отут 97 диэҥҥэ эрийэҕиттэн эһиэхэ хат санатыаххын баҕарабын. Биһиэхэ эрийэн кэлилэр, истиэҕиҥ. Алло! Дорообо. Дорооболоро. Дьэ, Дьөгүөр Дьөгүөрүбүс, быстан хаалбыта бэт. Аа, дьэ, бу, бу билигин да этэбин, билигин. Бу холобура бу маннык темаҕа бу кими Холобура, Ил Түмэнтэн киһи баар буолуон наада дии саныыбын. Холобура, Геннадий Анатольевич Васильев диэн ити туох баар спорт каналга барытыгар ити сүүрэ сылдьар уол баар дии ити. Ити уолу биһи манна булт тойону тугун ити Ил Түмэҥҥэ булт тойону оҥостоммут кинини манна хас туох аайы Ил Түмэҥҥэ туох туох саҕатай сокуон ылылларыгар биһи кинини тумус киһи оҥостоммут куруук илдьэ сылдьарбыт эбитэ буоллар бу маннык кэпсээннэргэ даҕаны кинигэ тахсыытыгар даҕаны барытыгар туох баарыгар барытыгар булка уонна ити уолун Бэйэтэ туохтаах үүтээннээх, бэйэтэ итинэ сылгы баазалаах, туох баара барытын кини Өп, аха. бэйэтэ туохтуур. Ону дьокутаатан итини токкуйдаан диэммин этэбин. Аха. Махтал этиҥ иһин. Аха. Дьэ, истэн биһиэххэ туох тэҥ биир ыйытыыны биэрээри гынабын. Ити интернет тэҥҥэ куйаар ситимигэр биир устууну көрөн ааспытым. Онно маннык мөккүөр таххыбыт этэ. Бултуу барарга киһи эти дьэ барыһыахтаах диэн. Иннэги туох көрүүлээххит? Эттээх барыһыахтаах диэн. Барыахтаах да Киһи барыһыах. хайтах өйүөнү тайааны бэйэн оҥостор буоллаан дии. Бэйрут наһаа ыраах барар буолламмыт сөп. Килиэппит үчүгэйдик хатаран баран илдьэр этибит түүнүгүрбэтин диэн. Бу. Барытын оҥорон, этэргэ дылы хас хонук, хас быһыы килиэби сиигин кытта ааҕан илдьэ барар этибит. Онтон ордугун балыкка диэн, онтон ордугун эккэ диэн, бултаатахпытына диэн. Оҕордук сылдьар этибит. Онно билэр ыппыттар да билигин дьаас боҕотлаһан бараллар, тиийэн тоточчу аһаан биһэллэр. Булчут киһи айылҕа тиийэн аччыктыахтаах диэн. Ээ, Онно хин биир ытын аһан хин биир идде бараан. Букка бардын дааны хараас бултаабытынан барбаккын буллаа дии. Аны ыт аһа хайаан да наада. Аны ол бултаабатаххына кэм сүүһэ тэн иһин буллаан дии. Ытын аһыгар бэйэн да киирбит балаһыанньа үөскүүр. Бултаабакка сылдьар буллаххына. То бу биэрдээнэ даром. Дэтинник вопрос ити интернетке мөккүөр буолбут этин. Хайда киһи ыраах сиргэ барарыгар оттон аҕыйах хонукка иһин биир аҕырыһын илдьэ барар буолла. Ол онно эт туу туох туу дьэрэ ол киһи былыр холобура биһи өбүгэлэрбитигэр бурдук ас игин кэмчитигэр син биир тугу эрэ ыстыылларын илдьэ бараллар буолла. Онон итин ити наһаа билигин үйэбит уларыйан онну маннык ити тугу наһаа күөдьүтэр буолла. Ол бары оһохтоох өйүөтэ оһох барыахтаах диэбит курдук. Бу киһи хоргуйдаҕына оччоҕуна биирдэ бултуур игин диэбит курдук. Ити олох өйдөбүл. Булка барбыт киһи тымныыга холобура түүлээхтии дуу ол төһө даҕаны туох барбытын иһин хайтах аһаабакка күн аайы хас эмэ уонунан километрдэри хатыы атынан да сылдьар буоллаҕына аһын аһыы диэн наада буолла. Оннук. Онон ити өйдөбүлү наһаа күүркэтэннэр итиидик этэ суох диэн ол эт көрдөһө барар киһи этэ суох диэн мин эмиэ истиэбин ну хайдах хака киһитэ буолан баран сүүһүн этин ол сиэбэккэ күүс сэниэ ылбакка диэххин Оннук. Онон ити арыы сыыһа өйдөбүл диибит. Ити өйдөбүлү көтүрүөххэ наада диэн. Хөп, көрөөччүбүт кытыар студия истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Сахабатын да. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Истэбит. Чурапчылар диэттэн туох да аар-саарга аатырбыт булчуттара үгүстэр буоллаҕа дии. Олох сыдьааннара тахсыбыттарынан итиригисник киһи санаан туран манныктыгы тохтуом баҕарар. Бастакытынан, өскөтө куһу билиҥҥи бириэмэ куһу сиэтэ диэннэр сиэрдэ бултуулларын иһэн аата ити хайдаҕа иһэттэ. Мин аабар була ити бириэмэтигэр бултааһын кэмигэр куһу кыйдаан кэһэр балаһынньалаах булан сүрдээх курдук. Иккиһинэн, киинэ оруохха баар этэ. Хатта бу булчуттар тустарынан киинэ хуа хатта. Туох да хайдах элбэх сериялаах киинэни оруохха наада хатта. Саха эрин булчуттара дьоруойга тиийэ үүммүттэрэ үгүстэр хатта. Бу кинигэ туһатыгар буоллаҕына, эһиги уолгут Егор Картузов бэккэ хоруйан ити ити уолу тутан ылан, дьэ бу киинэҕэ уонна кинигэ тахсыытыгар туһаныахха баар этэ. Бу үрдээх хомоҕой тыллаах Картузов, Картузов били саһара аҕалыа дии. Ону дьэ балай даҕаны үлэни ыытаргытыгар санаабын этэбин. Ийэн алга хайдахтарай? Өп, Иван Алексеевич. Дьэ, Уйбаан Туротов ханаатын иһиттибит. Туох анаалар бааллар? Хоруйдуоҕуҥ. Куһу сиэтэ сылдьан бултуурга. Подсадной куһу этэр батта. Аа, дьэ. Онтон ити суруга кини хайыыр быһалаах дии. Хаас эрдэ ити Суруга уһун. Кус эрдэ басыы көҕөттөргө ити подсаднойунан кус тур көҥүллэнэр онтон основнойга били туохту кэлиэ дылы эрдэ көҥүллүүлэр батта. Оннуттан аны Адьаха хойуу бүтэ ди подсаднойу. Ону дьиҥинэн ыһыах аҕаны бүтэрэ. Холобура подсаднойунан бастакы көҕөттөргө били ус кыһыны быһа кэтэспит дьоннор кус көҥүлүгэр дылы ити эрдэ хос көҥүлүөхтэрин мен абар хөп Ол гынан баран осой кус көҥүлэ бүт кытта тэҥҥэ бүтүөн наада этэ. Бүтүөхтээх Ол кини подсуднойда буолан осой норуот сокуонунан көрүллүбүт сорок бүппүтү кэннэ кини подсуднойда баран бултуура хайтах эмиэ привилегиялаах курдук буолан таххар. Онон миан абар ити бастакы көҕөттөр кэлили оттон саха киһитэ кыыдааннаах кыһыны туораан күөххө үттэммитинэн хааска айылҕата хаһынньана таарыйа арый эрдэ оттон былыр биһи оҕо эрдэхпитинэ бастакы чалбах таххарын кытта тоҥон өлө сыһа сыһа бастакы оҕону манааһын буолар этэ. Ол курдук билигин подсаднойунан бултаатынар уонна ити хааска уопсай булт бүтүүтүгэр кус бүтүүтүгэр барыта тохтуон наада. Уонна оттон ити киинэ устуутун оттон Сахабыт сирэ оттон кэнники кэмнэргэ арааһынай бириэмийэ бөҕөнү киинэҕэ ылан арааһынай үчүгэй киинэлэр уһуллаллар аҕай онон саха режиссердара даҕаны сыыйа-баайа өбүгэбит үгэһин үйэтитэр гына сорсуннаах булчуттары араас улуустарынан таҥан түмэн уопсай туох герой оҥороннор киинэ усталлар ини диэн хаһан эрэ биир түгэҥҥэ санаан аһарбытым баар эбит. Онон бу да олорор буолаттар уонна Хахабыт сирин киэҥ нэлэмэнигэр олорор саха дьоно төрүт дьарыкпытын өссө өбүгэттэн өбүгэҕэ ыччаттарга хаалар гына туох эрэ үчүгэй киинэни айыахтара диэн эрэл санаа билигин да баар. Өп дьонун эрэнэ күүтүөххэ. Ыйытыы кэлбит суругунан Уйбаан оҕонньор, эйиэхэ быһалаах туман диэн ытын туһунан кэпсээтин эрэ диэн. Эйиэхэ буолуо ырааһа да? О, Уйбааҥҥа. Уйбааҥҥа этэ. Этэти эдэрбэр бу Көстөкүү кэпсээбит Дөгөр Доодорову Дайданы кытта тииннии иһийдибитим каадырабайдаан. Но ол ус кыһыны быһа балаакканан эрэ тигнэ да тигнэ. Тиинниир ынырыктаах ыралаабыт сарсыарда эрдэлээн бардаххына кыайаҕын. Аны киэһэ хойутаатаххына уйатыгар кэлэр. Онно өлөрөҕүн күнүс олох бесполезно ынырыктаах ырыыны ыһыйдаҕын дэ. Тура биир биир иккини эрэ иһитэҕин. Дьэ уоллааҕына сырдаах ыралаах буолар уонна наһаа ыралаах буолт. Киис курдук буотаахта, киис судургу буоллаа дии. Уонна аан дойдуну барыыгын. Улахан улахан үрэхтэри начаас хааман бүтэрэн биһээн. Дөкөөс да көс да, дөкөһөр курдук накаас суох да дьэ. Дөкөөс да көс, анаат аһылыга суох. Күөл мачаарытынан аһатаан, дьэ туохтаан дэ. Көһүй да көһүй. Тоордук аан дойдуну бараан, куолума үрэхтэрин бараан, муотара халааларын олох баһаам сиргэ хаама-хааман быстар хаас тиийэммит аллара күпкэ киирдибит. Эптиэ. Ол киирэммит Аталааһап Өлөксөй диэн фронтовик 16 хааһыгар үрүҥнэргэ аһа тута сылдьыбыт киһи. Бу бу Көстөкүүн аҕатынаан бу бу киһи дьоно нуотараҕа олорор эрдэхтэринэ онтон нуотаранан Уус Майанан эргийэн бииргэ ол Өлөксөйү кытта сэриигэ барбыттар. Ол сэриигэ баран баран бу Көстөкүүн аҕата атаака табыллыбатар араанньы буолан нейтральнай полосаҕа хаалан хаалар. Ону киирэн таһаарар. Немецтэр була онно чугас олороллор буллаайы да окуопаҕа. Ону эписиэрэ эппит били сотору биэттии барыахтара онно киирээр диэн. Кэтэһэ түстүөн баран ыыппыт. Ол таһаарбыт. Хыҥаҕын үттү ыттаран, ону көхсүөр этэ да табыллан сытар киһини. Ону тыыннаах хаалларар. Онто ол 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 тыыннаах хаалларан бу куоста баар. Эп диэ диэххэ сөп. Ол атылааһа Өлөксөй оҕонньоттон ылбытым. Кыра кыра хараах тэстибит ыт оҕотун. Тон ол быччыт оҕонньорго ордук тыһы ыт төрөө сытар диэн эппиттэрэ. Оннономмун тотаах муорда лопата диэн оттон ыкка наадалаахпын диэн бардаам дии оҕонньорго. Ону ол кэпсэттибит ким диэҥҥин диэтэ, аһаабын диэммин диэтэ. Ну аһаабын диэн Кыппыайап диэн үрүҥнэргэ штаб начальнигынан буола сылдьыбыт абаҕам. Үрүҥнэргэ. Ол киниэхэ халлааттыы сылдьыбыт адьутаан буола сылдьыбыт киһи эбит. Пепеляев штабыгар Пепеляев личный переводчик буола сылдьар буола Кыппыайап уол онно адьутаан. Оҕонньорум ойон турар, сытар оҕонньор ойон туран дьэ уруйдаан халлаан туохтаан кэпсэтэн-ипсэтэн төрү хонноро сыһан игиннээн. Ол ыт оҕотун биэрбитэ. Бэлэхтээбитэ мин атыылаһыам этэ диэн кэллээм дии. Ордук илдьэ кэлбитим. Онтуом ыппаа буолбута буоллаҕа дии. Тасааһын толору олорбута. 12-тигэр ыалдьыбытын дьыллаабыппыт. Сүүстэ таха таҥаа бултааппыта. Ордук, ону наһаа ордук элбэҕи кэпсээбэппин. Тэтинник. Отун ыт киһи доҕоро буолар булабыт да. Амайа буолла. Дьэ ити бэҕэтигэр да оттон минник туохтара бааллар буолуо. Булчут ыттар тустарынан кэпсээтэххэ. Тохтоон итиннэ. Ити билигин ыттар Киһиэхэ үйэтигэр биирдэр кэлэн барар диэн этии баар дии уонна. Оннук баабал ити ровно этэллэр. Те уонна туох ол ол туман кэнниттэн эмиэ ыттанам иһин тайахтыы сылдьыбытым. Аны бу Мондюшкин оҕонньор эмиэ этэн турар. Оҕолонор, урууланар киһи буоллаххына ытыы тура тыһы тайах түбэстэххинэ олох ону бултаан бараҥҥын бүтээр диэбитэ. Норуобун уол эппити курдук олордук бултаан бараммын кыайар-хотор эдэр киһи оттон наһаа тайахха барбат буолан хааттым. Быстах-быстах да сылдьар этим буоллаа дии. Ордук. Мин бу ити бу Уйбаан эппититтэн итирдик этии баар эбит диэммин бу кэнники өйдөнүм да хайдах дуу. Хас да киһиттэн иһиттим. Итиннигэ. Олох эдэр дьонно кытта эттилэр итирдик. Уонна Биир ити улахан бусту дьоло суох диэн бу модьуускун кэпсиир этэ. Бобуу хаайыы уонна будук кээмэйдээһин диэн эн бэйэм баҕарбатаан да үрдүнэн иһиммиир ити бобуу баар эбит. Ону мин ити бастаан улаханнык долоҕойбор оҕустарбат этим. Ону бу кэнники сааһыраммын дьэ өйдөөтүм. Уонна эдэр дьонтон олох эдэр дьонтон кытта иһиттим. Ити баар эбит. Ити аһыылаах кыл диэн. Кыл барыта. Наһаа бултуур аһыылаах, айыылаах диэн. Оннук булла. Афанасий Егорович. Булчут ыт туһунан тохтооммут кэпсэтэ олорор. Онтон Онтон билигин хахата диэн тугу хайыыллар уопсайынан бу урук-уруккуттан хахалар аттаахпыт этэ диэн бэйэбит боруода. Ол онно ол оннук боруоданы билигин үөскэтээрилэр бу республика үрдүнэн онно сүүмэрдээн былырыын туохха Кымааҥҥа ол быыстапка буола сылдьыбыта. Ол онно иһин хас даҕаны элбэх ыты талбыттара. Онно атыыта даҕаны, тыһына даҕаны. То онно быраатым билигин Козлов Илья Ильич аҕыс тыһыттаах. Ол оннук же боруодаҕа кини күүскэ дьарыктанан олорор билигин. Оттон миэхэ бэйэбэр бэйэм удьуордарбыт уруу ууркуттан тутан кэлбиппин илдьэ сылдьабын. Ол ыттарыттан наһаа хайа булуудаттан Тааттанан, Амманан уонна бу Уус Алданнаан игин иһин элбэх тэнийэн бултуу сылдьаллар. Үчүгэйдэр диэн хайыыллар. Онтон бэйэбэр баалларым эмиэ үчүгэйдэр. Ыт ыттан син биир үөрэнэр буллай. Ол иһин Ити ыт тиэмэтигэр киирдэххинэ мин арыый тэйиччи оҕуспун. Ээ, Урут эрдэ бултуу сылдьан бараммын тохтоотоҕум дии. Аҕыйах ыт баар этэттэн булчут. Оттон булчут киһи ыт үчүгэйинэн бултуур. Киһи бэрдинэн бултаабат буолар. Онно ыт ити удьуорун тутара бу Оппуонньалаах даҕаны бу Уйбааннаах даҕаны бу булары уолаттар бары ыт булчут ыттан ыт оҕото ылан ону айыннаран ону дьарыктаан булчут буолан олордохпут бары. Мин ити аҕыс сыллартан бастаан Западно-Сибирская лайканы ыламмын иитэ сылдьыбытым. Бу ыт оҕотун бу Костаҕа ииттэрбитим бэйэм устудьуоннуу сылдьар буоламмын. Ол ытым 12-тин туолан баран өлбүтэ эмиэ. Киискэ даҕаны, эһэҕэ даҕаны, тайахха даҕаны барытыгар барар этэ. Уонна билигин Айаал Даниловтан, Ньурбаттан хастаан, хаста даҕаны ытылан онтуоларбын билигин ууһатан илдьэ сылдьабын. Онон бу ыт диэн саха ыта диэн ити билигин боппуруос туран ити наһаа үчүгэй. Биһи ол ханнык эрэ боруодаттары аҕаламмыт албан аатырбаппыт биһи бэйэбит аборигеннай бэйэбит. Сахабыт сиригэр үөскээбит төрөөбүт ыттар ити аҕыйах энтузиаст уолаттар бааллар. Ити Айал Данилов курдук Мэҥэҕэ ити кимнэр тастыгыннар игин диэн бааллар. Манна бу Хаҥалас игин диэки бааллар аҕыйах Олору дигинэн поддержкалаан уонна бу манна Юрий Петрович Барыһап улахан ити маҕан трассатыгар улахан питомнигы тутан тэнитэ сатыыр дьон. Онон бу саха эрин булчуттары бары Сахабыт сирин төрүт аборигеннай ыта тэнийэригэр ити аҕыйах ытыынан дьарыктанар дьоннорго базовай дьоннорго правительство күүс-көмө оҥорор буолла диэн үчүгэйдик туруорсуохпут наада этэ. Ити саханы хака дэппит ыттар буолла. Хаханы ити улахан сэрииһиллэригэр бултатан-алтатан тыыннаах хаалларбытыт. Ыт диэн хахаҕа этэргэ диэри биир хаамай аппыт курдук, ынах сүөһүбүт курдук национальнай туохпут баайбыт буолар диэн. Оннуга. Дьэ Онно маннык этии баар туох. Икки ыт хаамай үчүгэй. Холобура, тутуһуулааҕы үрдэрэргэ икки ыт тутар, тохтотор. Тутуһуулааҕы тутуһуулаах диэн үс ыйыҥ тайах буолар. Эптиэ. Онтон оҕото да тайахха биэс-алта ыт үргүтэр, сүүрдэр. Хаамай үчүгэй икки ыт. Ону ыт ыты баһыйара биллэр. Баһыттарбыт ыт доҕорун кэтэһэн спокойно манна кыһиллиир олорор буолар. Ону ол ыты хайа диэ хайыспытынан онон дьэ ол диэки барбыт эбит доҕоро диэн ыта тиийэн үрбүтүгэр дьэ бу мантыан олох тэбинэн биһэр. Ону бастакы туруорар ыт да спокойно аргаа тиийэн туруорар. Быдьаһыы суох буолар буоллаа дии. Онтон бу тиийэн бэлэмҥэ тиийэн дьэ үссэр. Көмө буолар. Тутан ону томулуга тутуу диэн буолар. Улахан сүүрдүү көтүтүү суох. Ону хоҕотох да тайаҕа холобур алта-сэттэ ыт паха да тааһы кыйдааһын буолар. Оннуга. Дьэ, биэрии бүтэр бу кэллэ. Кэлэр кэнчээргэлэр булчуттарга киһи тугу сүбэлиирий? Дьэ, түмүк анаа курдук. Оттон ыччаттарбытыгар этэр буоллахпыт дии биһи кэс тылбытын хааллаттыахпытын наада буолла сиэттэрбитигэр оҕолорбутугар. Ол иһин оттон биһи бу олоххо тыаҕа сылдьан иннибит диэки баран иһэр дьоннор буоллахпыт. Өп Николаевич. Биир икки тылынан. Бу кылгастык эттэхпинэ эр дьоннор тыа диэки көрүөхтээхтэр, тыаҕа сылдьыахтаахтар. Үүнэр көлүөнэни ыччаттарбытын, оҕолорбутун, сиэттэрбитин буолаттары тыаҕа арытыннараммыт эр киһи оҥоруохтаахпыт. Бу билигин бу буола турар событиеларга холобура ити субуоҕа даҕаны ылан көрүнэ. Биһи улуу ити сэрииһиттэби бары тыа дьонноро тыаттан тахсыбыт бултуур-алтыыр уолаттар албан аатыран Россияны этэргэ дылы аатырда сылдьаллар. Онон эр киһи оҕолорун, сиэттэрин, эр дьоннору тыаҕа арытыннарыахтаах уонна эдэр ыччаттар булка ыһыстын, аҕаларгыт, эһээлэргит төрүт дьарыктарын дьарыктанын, үүнүн сайдын диэн анаабын этим. Оттон мин этиэм этэ эмиэ ити бу эппиттэргэ туохтаһан. Оттон бэйэм уолаттарбын эмиэ үөрэтэ аатыыбын. Тыаҕа таһаттаан уонна оттон сиэттэрбин эмиэ үөрэтиэм. Дьэ, оттон төһө тиийэрбитинэн, төһө кыахпыт баарынан. Мин этиэхпин баҕарабын, холобура, биһиэхэ ити үрэхтэринэн, өрүс эҥэринэн игин барытыгар үүчээннэр бааллар. Булчут үүчээнэ суох диэн билигин урукку курдук балаакканан сылдьыбаттар была. Ону аныгы ыччаттар хайдары хоро-хороҕор киһи хомойор гына сылдьаллар. Саамай главное оннук үчүгэйдик көрөн истэн киттиппэккэ хахтыппакка уонна урукку өбүгэлэрбит этэ бу кырдьаҕас булчуттарбыт туохтарын хайаан мас бэлэмнээн хайаан тоҥон хатан түүн арааһынайдаан киһитийэн эп Оннуга. онно бэлэмнээн барт оннук же туохтары үчүгэй баайтык тутуһаллара буоллар диэн Махтанабыт бүгүн кэлэн бу курдук сэргэх сэһэннэргитин, кэпсэнэргитин саха дьонугар үллэстибиккитигэр, эһиэхэ тус бэйэҕитигэр дьиэ кэргэҥҥитигэр уйгу-быйаҥ нус-хас олоҕу баҕарабын. Бай-байнай өрүү күндүлүү турдун диэххэ. Махтал. Күндү көрөөччүлэр сэргээн көрбүккүтүгэр махтал, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ. Аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.